Dieu, viens à mon aide.
de ton règne.
ceux qui craignent ton nom, les petits et les grands. Il a pris pour ceux sans le soleil, le Seigneur Dieu, maître de tout. Maintenant, voici le salut et le règne et la puissance de notre Dieu. Voici le pouvoir de son Christ, l'accusateur. De la première épître de Pierre. En obéissant à la vérité, vous êtes purifiés pour vous aimer sincèrement comme des frères. D'un cœur pur, aimez-vous intensément les uns les autres, car Dieu vous a fait renaître, non pas d'une semence périssable, mais d'une semence impérissable, sa parole vivante qui demeure.
Exaltez le Seigneur, il comble de bien les affamés. Exaltez le Seigneur, il comble de bien les affamés. Prions le Christ, lumière des nations et joie de tous les vivants. Lumière de lumière et Verbe de Dieu, tu es venu sauver les hommes, conduis les catéchumènes à la connaissance de la vérité. La nuit pour toi n'est pas ténèbres. Tu veux nous délivrer de la puissance des ténèbres, chasse l'obscurité de nos cœurs. Tu veux que l'intelligence de l'homme perce les secrets de la nature, fais que la science serve la vie pour l'éclat de ta gloire. La nuit pour toi n'est pas Tu veux que nous rendions la terre habitable à tous, que ta parole éclaire ceux qui travaillent à ta justice. Toi qui ouvres aux croyants les portes que nul ne peut fermer,
mène nos frères défunts sur le chemin de la lumière. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui Dieu qui accorde le ciel en récompense à ceux qui veillent au service de ta louange, nous t'en prions, enlève les ténèbres de nos cœurs pour que nous ayons la joie de contempler sans fin ta lumière. Par Jésus-Christ ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur.